mu i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pankatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. So, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kekatamung mass sponsors, Barangay San Juan, EMHC, Ministry of Greeters and Collectors, Engineer Edgar and Doktora Marisa Sagum, Maxima Sagum, Teresita Sagum, Evelyn Marin, Ana Marie Sagum. Ding kapatad tamung magpasalamat, Doktora Elma Agulto Cabahug, June and Dina Talao, Catalina Lozano, Michelle Lozano, Mary Ann Ibaraki, Cesar Macapas, Mr. and Mrs. Reynaldo Lorido, family of the late Maximo and Milagros Pacheco, Odie and Oliver Cabigting and family, Dr. Ogie and Mabel Reyes, Jojo and Joffer Guarin and family, family of the late Estraton and Jonicia Tobias, Ernesto and Jocelyn Tobias and family, Mr. and Mrs. Victor Gapad Jr. and family, Antonio and Pasencia Sumang and family, Apostol family, family of the late Tirso and Rufina Suba, Ronel and Rose Lopez, Henry and Rose Lopez, Malu Peña Tobiano, Remedios Santos, Lucia Maun and family, Jezreel Malapit and family, Tayag family, Enrico Cabildo, Poblacion Chapel Youth Ministry, Keon Katakutan, Ivan Talao, Mangulabnan and Saklaw family, Malu Peña Tobiano. Ding kapatad tamung magmasusi king karelang kebaitan, Modesto Mangulabnan, Nelia Galulu, Princess Villegas. Safe travel para kang Ives Bernardo. Ding kapatad tamung magpa-special intention, Peter and Lydia Benson, Jose T. Lazatin, Rebecca Mercado, Chona Cunanan, Tess Cunanan, Jeffrey Fangan, Santuario de Mexico Memorial Garden, Nick and Fe Despues, Jay and Katrina Oligario, Amabel Serrano, Antonio Serrano, Rick Martinez, Jasmine Venus and Andre Sumang, Libertito Jun Feliciano, Christian Jerome Dampil, Lance Gian Cortez Asuncion, Marcelo Caliwag, Claretre Vergara, Shannon Vergara, Janet Alfonso and family, Christine Vergara and family, Lilibet Aquino and family, Mika Reyes, Noka Reyes, Ami Sumang, Gloria Manliklik, Cedric Maun, Karen Maun, Erickson Villaruel, Early and family, Nixon and Lucila Punsalan, Esther Rose Sagum, Elisa Sagum. Ipagkalam na sa ning Dios ing malagwang kapaldanan ding kapatad tamung masakit, Zenega Feliciano, Sheila Isip, Oliver Mendoza, Edwin Manalo, Minerva Ginto, Jam Siason, Claudia Viray, Luz Salas, Agnes Feliciano, Demetria Sumang. Yuli na la sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Juventino, Antonieta, Alice, Christopher Kevin, Juliana, Angelina, Joel, Manuel Senior, Manuel Junior, Olimpia, Serafin, Jesus, Mario, Rogelio, Lamberto, Reynaldo, Bonifacio Senior, Milagros, Christian, Lucia, Rodolfo, Marcelino, Rona, Vicente, Guillerma, Winnie, Lawang, Magdalena, Veronica, Tomoteo, Frison, Jennifer, Edgar, Constancia, Among Luzaro, Bienvenido, Angela, Fernando, Prisciliano, Felipa, Estraton, Dionisia, Maria Luz, Margarita, Maria Consolacion, Luis, Maximina, Ronald, Marcelino, Erlinda, Onofre, Candido, Potenciana, Jose, Milagros, Angelito, George, Benjamin, Peña Francia, Fernando, Centula, Emiliano, Honesto, Pablo, Jovencio, Heinz, Honorata, Severino, Milwida, Dominica, Constancia, Berania, Maria Gleva, Aloysius, Clemente, Alejandria, Mario Deo, Primo Clemente, Demosthenes, Gerardo, Josefina, Arsenio, Arnel, Castor, Aurelia, Anita, Andoy, Crisanta, Antonio, Valeriano, Domingo, Jaime, James, Asuncion David king kayang death anniversary, Ian Kenneth, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu pu ngeni ban purian, samban, at pasalamatan ya ing Ginu kaniting banal a misa, at ban pagmasusyan ing Lunis ning 11 a Domingo ning karaniwan a panaun, at ing kapat aldo ning nobena parangal king kekatamung patulunan i San Luis Gonzaga. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaniti pung kekatamung kapat a aldo ning pamagnobena, king kekatamung mayap a balita, damdaman taya ing Ginu, panabilin na kekatamu, e yu ablastanan marok ing marok, ablastanan yu ing marok lugud. Ba tamu pung maging karapat-dapat kaniting kapagmasusyan, ganakan tala reng kekatang kasalanan, at aduan tamu ing pakalulu ning Ginu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamaniapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sikanan da ring sablang manalig keka. Malugud mung pakiramdaman ing panalangin mi, pauli ning kaynan a katutubu ning pangatau mi, ala kaming arapat nung ala ka. Saupan mu kami king grasya mu, bang atuparan mi la ring kautusan mu, at pamatulan da ka king kapagnasan ampong dapat mi. Iti yang aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King makabuklat a pusu't pamisip, pakiramdaman tala ring amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Hari. Karin king Jezreel, ating metung a taung milagyuan Nabot. Atin yang mulahan ubas, lele ning palasyu ning Aring Ahab ning Samaria. Minsan a aldo, nganang Ahab kang Nabot, "Anti na ning malapit ya king palasyu ku ing mulahan mung ubas, e ka bisa palitan keng mas masanting a mulahan ubas, bang apitamnanan keng gule? Nung e na ka man bisa, saliwan ke king alagang buri mu. Nganang mekibat Nabot, Amana ke iting mulahang ubas karing pipumpunan ku. E na sa paintulut ning Ginu ing mawala ya iting mulahan kanaku. Minuli yang malungkut at mua i Aring Ahab, uli ning sinabi nang Nabot keya, mekera ya king katri na, gulu ya isip at e bisang mangan, uli na ning milyari. Lepitan ne ning asawa nang i Jezebel at ngana keya, Bakit malungkut ka at e bisang mangan? Pekibat na, Pekisabian ke i Nabot a taga Jezreel at inalukan keng palitan ing mulahan a ubas king mas masanting a mulahan a ubas, o kaya saliwan ke king alagang buri na, dapot e ya bisa. Nganang Jezebel keya, Aliwa wari ika ing hari? Mibangun na ka, mangan at magsaya, e ka migaganaka, ibie ke keka ing mulahan nang Nabot a taga Jezreel. Kaybat na nita, ginawa yang mapilan a sulat i Jezebel king lagyu ning hari, tetaka no king panatak ning ari, at pedala no karing pamuntuk at karing kagalang-galang a makatua ning siudad a tuknangan nang Nabot. Ngana ning makasulat, Mitatag kung metung a aldo ning pamag-ayunu, at tipunan yo ring memalen, at kaybat, ibie ye kang Nabot ing lugal a pandangal. Kaybat paluklukan la king mingatba ring aduang malaram a magsaksi laban keya, king simpa neng Nabot ing Dios at ing ari. Kaybat, iluwal ya at basibasan batu angga king mate ya. Makanyan ing depat ding pamuntuk at ding kagalang-galang a makatua ning siudad ning Jezreel, agpang king sulat a peparalan nang Jezebel karela. Mitatag lang aldo ning pamag-ayunu, tinipun do ring tau at binie kang Nabot ing lugal a pandangal. Dinatang la ring aduang taung malaram at linukluk la mingatba nang Nabot. Kaybat, king daramdaman da ring dakal a tau, sinabi ra, I Nabot simpa ne ing Dios at ing ari. Inya kingwa re ing tau i Nabot at dela re lual ning siudad, at pemasibas deng batu angga king mate ya. Kaybat na nita, pepabalita ra kang Jezebel king i Nabot mete ne king kapamilatan ning basibas batu. Kabud abalita nang Jezebel ing mete ne i Nabot, sinabi na kang Ahab, Mete ne i Nabot, kuanan mu ne ngeni ing mulang ubas nang Nabot ning Jezreel, a e na buring pisali keka. Kanita mu rin, linakad ya i Ahab bang bandian ne iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, pakiramdaman mu ing singsing ku. Ginu, pakiramdaman mu ing singsing ku. O Ginu, pakiramdaman mu ku, tingiran mu ku sa ing dalung ku. O Ari ku at Dios ku, Singsing ku, pakiramdaman mu, uling keka manigapu ku. Ginu, pakiramdaman mu ing singsing ku. Ning munag sumala, pakiramdaman mu ku, uling keka mamaus ku. Dios kang e maburi king dewakan, kapilan man ing taung marawak e me katulan, e mu man buring akakit ding taung palalu. Ginu, pakiramdaman mu ing singsing ku. Kasama no ngan ding mangarawak a tau, keka lang lipulan ding mangalaram, ding taung mapaglinlang ampon tampalasan. Ginu, pakiramdaman mu ing singsing ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, dimdam yu naman mesabi, mata libe mata, at ipan libe ipan. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, e ye ablasanan marok ing taung dinapat marok kekayu. Nung ating tampaling keka king wanan mung pisngi, iyarap mya naman keya ing kaili mung pisngi. Nung ating mandalum keka bang nya mung akwa ing kekang baru, ibie mu na pati na ing balabal mu. Nung ating mamilit kekang papusan ne ing karga na kilub na ning 1 kilometro, pusanan me anggang 2 kilometro. Nung ating manyawad keka, dinan me, at nung ating manandam keka, paraman me. Mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mapag-cellphone ku pu ne, minsan pangela kung gagawan, maglawe ku pu keng cellphone. Uling neng kai, andiyan sabian tamung aliwa-aliwa lang balita, atin ka pung apupulut na balamung inspiring stories, makanyan pu, trivia, yet inspiring. Atin pung metung a mag-viral, so sinabi de pu ing amanung viral keng pung social media, ita pung sisikat, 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 dadakal la pu reng viewers, dadakal la pu reng mamag-comment. Ita pung viral video, tungkul ya pu kareng bikers, keta pu king MOA, Mall of Asia. Uling neng abak pu ing Mall of Asia, katmu ya pung bikers, durut-durut la pu karin as a form of exercise, uling ne pu kalwalas at ne pu kasanting deng dalan na. Keta pung metung a, atin pung mekapag-video, e ku balu nung kapanamu, atyempuan na lang bibidyo dening adwa. Atin pung metung at naking kapayat. At ne pu katapang. Timbuk ne pu ining metung kareng makasake keng bike. E ku pu balu nung nanu ing sangkan, nung nanu meging cause na nita. Pero ing pung makasake keng bike, at ne king karagul a tau, masanting ya pu build. Sabi ku pin, ining tutumbuk keni na payatut, balamu toothpick ya, pitikan ya mu ini, mibatbat ya e. Nung talagang pakibaran e. Pero e ya pu ginanti. Makatatlung beses, timbuk ne pu. Pamatakun na teng king timbuk, nyang kay tilu ya ne pung timbuk. Ita rugung metung, kakanyan ya mu, ilag ya mu ing lupa na. Ala ya pung ganting gewa. E ne pu linaban ne laban. Sabi da pin pu deng aliwang mag-comment, "Kung ako noon, ay naku, yung toothpick na yun, isang suntok lang sa akin," ngana pu. Pero there are a lots of people who appreciated pu yung bata. Bakit pu? E ya pu linaban. E ne nablasan itang marok, itang gewa na marok. Menasakit ya pu e. Uling mekibit ya itang kayang sunglass na pag-bike. Pero e mu akit keng lupa na, na pin pu sabi na nitang metung a me-comment, keta pung anak ita, masanting ka pangaparagul, uling e me inablasan ing marok keng metung a marok. Ngana pu. Uling typical pu kekatamu, pang e menasakit ka, gawat gawa kang paralan, bang kanita, paramdam mu ketang menakit keka, ing sakit na nitang penamdaman mu. E wari pu, balamu mu itang maging reaksyon tamu, you have to repay the pain you caused me. E pwedeng aku manasakit, kailangan panamdaman mu mu naman ing sakit a ita, ngana pu. Na pin ing kai, e ku aintindian nung bakit menasakit ya ba ing tau a ita para magsalita yang makanita, mag-comment yang makanyan. Neng kai pu ating taung makanita, nanu ba ing koneksyon na keng issue? O bakit neng kai, daig ne pa ing menasakit? Daig ne pa pu ing penasakit. Siguru neng minsan aku, atin talagang taung mahilig makikisoso keng pisasabian. Na pung buri kung sabian, atin pu keng social media, ing masakit na pu kaparokya taya, ing lamagyu na pu keng social media, Marcy Chikadora. E, ta pu ing lagyu na, Marcy Chikadora. E yu ne pu siguru akit kanyan. Uling pung bura na ne siguradu ing account na. Ining Marcy Chikadorang iti, ngaku pin pu, keta pamaglagyu na, ala ya pung masaleseng buri. Sabi ku pin, nanung issue, ya waring apektadu, ali pu, problema da ring aliwang tau. Pero potang makapagsalita ya, balamu mu, ya pu itang menasakit. Ya itang meging problema. Ali pu e. Ating aliwang makiproblema, o tat bu-broadcast na king social media. Sabi ku pin king sarili ku, dapat ing tau ngeni, ing gagawa na king sarili na, pangadingo rin ing ating problema bang kanita makapagbalik la lub, makapagbayu la. E wari pu atin tamung kasabian, "Hate the sin, but not the sinner." Bakit pu? The sin is caused by the devil. The sinner is the victim of the devil. So, if he is the victim of the devil, susopan taya itang biktima. Uling bang kanita, e ne guluan ning demonyu. Agyu neng labanan ning demonyu king bie na. Ginamit ne ning demonyu. Na pin pu nyang babasan ku pu rening comment na papas da pu kanaku, uling ike pu akit i Chikadora e. Uling ike pu friend. Nyang pung papasa do kanaku, sabi ku, ay, ing tau ngeni, sa atin yang psychological problem. Bakit? E na naman problema, pero manggatong ya. Mag-enjoy ya keng problema da reng mekiproblema. Sulsula na la. Ing masakit na pu, mag-post ya at sabian na, e da ku buring in-accept deng choir na ning parokya nang San Luis. Buisit ay ne, parokyano ya pa mu, balu na pa mu ing marilyari keng parokya. Potang kai makanita ya ugali, ngaku pu keng sarili ku. The intention was not to help, but to destroy. Atin pung metung anak, makikisoso ya naman. Nya pung mag-post, "Uy, ninu yan?" ngana pu, makikiabe, makikiliti ya ketang tsismis. Nya pung asalubung ke, Tuknang na ka, ngaku pu. E ka makikisoso keng metung a bageng balu ta keng sarili tamu, e naman ustu, e naman makatud, ngaku pu. Masanting pang paburen me. Keng kamatutuanan na pu, i Marcy Chikadora, mete ne pu. Heli pu. Mewala ya pu. Tinuknang ya. Bakit? Nobody entertains the person. Ala yang akwan simpatya. Dening e gana-ganang buri nang maging kapanig king bie na, ala pung mag-accept kaya. Bakit i-accept me ing metung a tau na ing intensyon na, e naman sumaup, manyismis, mangalkal tsismis keng parokya? E ba makasakit lub ita na parokyanu ka? Kailangan dening kayabe mu keng parokya, luluguran mu la, susopan mu la ketang kamalian da, ot kailangan mu lang ibandera? Ot kailangan mu lang mag-enjoy ka keng tsismis na ning miki problema, na ning miki problema? Kukwentu ku pu ini kekayu, is that for us to be aware. Anting metung a parokyanu, anting metung a abe-abe. If we say we are one family, one faith, one community, ita dapat ing pairal tamu. Ing sakit mu, sakit ku. Ing problema mu, problema ku. Bang kantang arapin pung sasabi, sopan da ka, sopan da ka uling balu ku mamroblema ka. Nanu ing kaipunan, sabian na ning Ginu kekatamu, e me abasanan marok. At kadua na nitan, e na ka man ing apektadu, ot kaburi mung manyirang aliwang tau? Tandanan tamu pu, diyan pang marok yang amanu, magbalik mu rin kekeng kekang gagawan na yan, because our God is a God of justice. Andiyan pang sabian ta keng sarili tamu, mapamakalulu ing Ginu tamu. Pero potang balu ning Ginu tamu, marok ka gagawan, pamulat na kekeng marok a yan, paburen na ka misakab. Bang kanita, masugat ka, mabiasa ka mamagpag at talakad at manyawad-tawad ketang kekang gewa uling menasakit ka at mesugat ka. Sabi da pin pu reng aliwa, sana panamdaman na ing sakit banta aintindian na. Wa, pero e na buring sabian, ablasanan meng masakit. Paburen mu ing Dios yang gawang paralan. Paburen mu ing Dios yang manusga. Tandanan tamu pu nang sasabian na ning Ginu, ala keng gamat tamu ing pamanusga kareng aparatan tau. It's only God who judges us. Atin yang mali, atin yang kasalanan. Wa man neng kai pikatulan tayu. Wa man neng kai pisasabian tayu. Pero sana diyan pang makaniting maging paralan tamu, ablasanan ta naman mayap, kawangis ning panagkat ning Ginu. Lanye pu ing sinabi na, it's a good challenge. Istung aduan ding kekang balabal, bie mu na ngan, pati baru mu. Potang sinabi nang buat meng 1 a kilometro, buat mu ne pin man nang 2 kilometro. Buri na pung sabian nita kekatamu, dagdagan tamu ing lugud, aliwa ing kasiran. Dagdagan tamu ing masabal, aliwa ing kasakiman. Dagdagan tamu ing pamanunawa kesa keng pamanyira, ngana pu ning Ginu kekatamu. Uling ing buri na ning Ginu, wa man mayna tamu, wa man magkamali tamu. At ing pamagkamali tamu, wa man balu ku e tamu buri. Uling neng kai madadaig tamu keng atsutsut na ning demonyu king bie tamu. O yan ing aduan tamu king Ginu, na sana retang agegana-ganang sutsut a reta, agyu tala at mikasikanan tamung lumaban. Bang kanita itamu, agyu tamu sabian, mabating ka Satanas, ala kang lugal keng kekaming bie. Uling kekaming Ginu, maganaka ya. Uling kekaming Ginu, malugud ya. Na pin nanu man ing marok, e pu marok ing pakibat, masakit ya pu, pero kailangan maging lugud ya. Talakad kayu pu para king panalangin ding malda. O Ibpa ming atyu banua, bilalag mu rening kekang lihim kareng mapakumbabang pusu, uling ding karelang pusu parati lang makabuklat, tanggap king kekang kayapan. Itubud me ing kekang Espiritu kekami, bang ibuklat no ring pusu mi at pagkaluban sala ring kaisipan mi. Ngaming manalangin keka. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, burian mung tau la ring mamahala king kekang iglesia. Maging sapat ke sana kapakumbaban, ban akit da ka karila lipat ning kapintasan da. At tukian mi la king dalan painturu king kaligtasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atyu banua, lelangan mi ing tau anting katambayan mu king pamitatag king lelangan. Ipagmaragul da sana iti ring sablang tau, makikamalayan king ing mayap atyu karela. Utang da king kekang kayapan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Espiritu Santo, ikakatula mu ring mapakumbabang kaladua, uling e la mibibiling sumbagal, ban apapamungan mu karing bage makapagmulala. Itulid mu sa ing bukut ming panlalawe karing mealiwang bage at ing ustung pamanalastas king kukupas at e kukupas. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginu ning bie, ituru mu sa kekami ing kababan, ikang misalikut king kekang sarili lalam ding letra ning kasulatan at antimurin lalam ning tinape ning Eukaristia. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O lubus mayupayang Dios, atyu king metung at metung kareng atlu, ika ing ganap a komunidad, uling ala kekong atlu ing mimisip migit ya kareng adua. Iyubug mu ke ngan sana king anti kaniting komunidad a nung nukarin ing kayabangan at ketasan mapawi na, at ing pamakumbaba, pamirake-rake ding pamikakapatad yang magwagi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon kaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan da reting ain ning tinape at alak, kaburian mu king ing metung ketawan mangabiayan ya kaniting pamangan, mibayu ya sikanan kaniting sakramento. Pagkalub mu sana kapilan man king ding katawan at kaisipan mi, e la magkulangan kaniting kasaupan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanamdaman king taung magkamali ampong mikakasala. Uli na nita, birian nang magpakumbaba at mibait king Nuan a Birhen, king pamailasan na king krus, kinabus na kami king kamatayan a alang angga, at king pangasubli nang mebie, pigkalub na kami king bie alang angga. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigap ming itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la, at para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne iting tinape, dinwang ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinwang ne iti kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. ning kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampong ning kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu na naman ding kapatad ming pepainawa king pihung kapanayan king pamanyubling mebie. Idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan Apostol, kambe nang San Juan Bautista, kambe nang San Luis, kambe ra ring sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampo keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manalangin tamu para king panyatang ning pamagari ning Dios busal tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios, e Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na kareng apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisan metung me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tamu pu ing mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu ngan. Niyu ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang banal a pamakinabang a tinggap mi keka, anti ing ning waga na ning pangayagu mi keka, mamunga naman sanang tune kametungan karing sablang galame na ning banal a kapulungan mu. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Kapasalamatan pu kareng kekatamung kapatad king San Juan, deng kekatamung EMHC, deng pung Ministry on Church Greeters and Collectors, keng pung karelang pamanimuna keng misa tamu ngening aldong iti. Bukas pu reng kayabe tamu, deng kapatad tamu San Sebastian, Santa Cruz Pambilog, at ing pung Eskwela Katolika, at ing Central School na pu ning kekatamung parokya. Talakad ko pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu pu king kapayapan ampong lugud ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu.